broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go. I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. I'm tired of the pain. Menit saja. Ini kalau ya. Kita dari awal masuk tadi balik sini sampai sini 400 meter. Dari sini balik atas lagi 400 meter lagi. Sama dengan jauh kita masuk sini keluar sini. Di dalam lubang Jepun ini, Jepun membuat dahulu 6 bilik senjata semasa dahulu. 2 bilik makan, 1 bilik musyawarah, dan bekas bilik-bilik askar Jepun ada 12 kamar. 2 lubang yang tak boleh lalui karena Jepun digunakan sebagai tempat kamikaze. Semasa dahulu mereka bunuh diri daripada sini. Di dalam ada jail, kitchen bukan tempat masak, tapi mereka guna sebagai tempat pemancingan. Buruh paksa orang Indonesia yang tak nak kerja, yang malas kerja, Jepun akan pancung atau bunuh daripada dapur. Tempat laluan Jepun mencuri, merampas hasil bumi. Kita keluar sini. Nombor 11, jalan laluan boleh tebus sampai kat bandar Jam Gadang, Fort Deco, dan arah luar bandar ke Jambu Air dengan panjang 4 km. Total semua lubang ini semasa Jepun buat selama 2 tahun 8 bulan, 5.5 km dalam bandar Bukit Tinggi. Tak terhitung yang di luar bandar. Yang membuat lubang Jepun ini adalah buruh paksa orang Indonesia. Kalau kita bagi nama Romusa, adalah buruh paksa yang tak dibagi seleri oleh Jepun. Hanya mereka bekerja dikasih makan 1 kali sehari. Uniknya lubang Jepang ini, ada yang pernah masuk? Pernah? Awal 2020 semasa corona, barulah jumpa di dalam lubang Jepun ini. Di depan tanah lubang yang original, dinding lubang ini kaya dengan silika, perak, emas dan intan. Kalau kita masuk nanti kita tengok di depan sini. Boleh ambil tak? Bisa sikit. Semasa pandemi corona, Baru jumpa. kami pun tak boleh ambil. Masa corona kan tak ada corona. Kalau corona, semasa corona kami tak ada kerja. Mestinya tak ada uang, kami boleh ambil. Tetapi ini tanah wilayah kaum perempuan. Di Minangkabau, perempuan memiliki harta warisan, hak milik kaya, tanah semua pusaka tinggi. Bahkan dari sini, lubang ini ke sana ke atas, dulu hanya sebesar tayar kereta saja. Hanya boleh muat 1 orang. Macam di Caci Tunnel atau Vietnam. Jepun buat lubang ini seperti botol, kecil dari luar sampai sini, lepas tu original besar ke dalam. Di lubang yang original kita boleh bentuk, lihat, kotak atau segi 4. Di tepi-tepinya ada lubang macam ni. Lubang kecil macam ni, 1, begitu juga di pinggir. Kecil lubang sebagai peredam suara, peredam gema. Di dalam sini tak ada echo, tak ada gema suara. Yang saya bilang peredam suara, peredam gema, supaya tak ada gema suara atau echo, garis inilah yang dibuat oleh Jepun. Jepun bentuk lubang ini tak rata di pinggir. Semasa dahulu buruh paksa yang disiksa oleh Jepun, kalau mereka menjerit daripada dalam ni, hanya boleh terdengar jarak 50 meter saja. Lepas tu orang tak payah dengar lagi. Nah, inilah makna dia gunanya peredam suara. Kita boleh berteriak, menjerit dalam hitungan ketiga sama-sama. 1, 2, 3. Tak ada gema kan? Tak ada gema. Kalau kita terpisah jarak 50 meter nanti kita tak payah panggil lagi. Dan maka di bawah ni tak ada sinyal. Step di tangga ni kerajaan buat 2004. Lubang Jepun ini jumpa oleh askar Minangkabau 2 tahun setelah Indonesia terima hari jadi. Tahun 47. Oh, lama dah. Baru jumpa cerita, baru dijadikan tempat pelancongan 1986. Yang awal kali pertama bagi cerita macam saya ni, namanya Ikioto, askar Jepun yang datang menjadi turis pelancong.
Nah, dijadikanlah dokumenta oleh pemerintahan atau kerajaan. Sekarang semua dokumenta disimpan di museum yang ada pesawat di atas taman tadi. Tak disimpan di dalam sini. Simin ini sengaja 90% disimin oleh kerajaan karena banyaknya turis yang datang sini mengambil batu-batu yang banyak kandungan emas. Dan bahkan nanti kita boleh tengok hanya 10% saja yang banyak kandungan emas. Akan saya bagi Abang Andri. Cerita ya. Kita di bawah tanah 40 meter. Lubang ini diperkirakan semasa Jepun dahulu bersembunyi tahan dari getaran 400 sampai 500 bom atom di atas tak akan membuat lubang ini runtuh. Untuk gempa diperkirakan tahan 8.5 skala tak akan membuat lubang ini runtuh. Hingga masa sekarang. Pernah dulu terjadi gempa 7.8 skala 2009, hanya simin saja yang retak, hancur. Lubang ini dibuat oleh Jepun untuk persiapan Perang Asia Pasifik atau Perang Dunia Kedua. Niat atau tujuan Jepun akan buat lubang ini semasa dahulu selama 5 tahun. Dia menjajah Indonesia, dia akan buat dari Bandar Bukit Tinggi sampai ke Bandar Padang, jaraknya 110 km. Dan dahulu semasa lubang ini dijumpa, Jepun buat rel kereta dorong untuk membuang pasir daripada lubang Jepun ini. Dan tak semua lubang tingginya 2 meter macam ini sekarang. Seperti lubang yang kita lihat ini. Ini boleh tebuk sampai ke Bandar Jam Gadang. Sepanjang 2 km sampai Jam Gadang. Dari sana nanti ada jalur untuk ke kiri, ke kanan dan ke kiri. Lubang Jepang ini sepanjang 15,5 km di Bandar Bukit Tinggi dan Kabupaten Agam. Dibuat tak ada jalan mati atau kami bilang di sini labirin. Tahu labirin? Tipuan. Kalau orang yang tak paham jalan sana sini mereka tak payah keluar. Tak ada jalan mati. Tahu cerita tu. Connecting koridor dari pintu ni boleh ke pintu sana. Kita masuk sana belok, sengkong belok kiri, belok kanan, tebuknya sini lagi. Dari sini ke kanan, sini lagi tebuknya. Jadi semacam tipuan. Bagi orang tak pakai pemanas di dalam sini lebih daripada 1 hari 1 malam 24 jam akan paru-paru basah. Tetapi semasa dahulu Jepun gunakan obor untuk pemanas ruangan di dalam sini. Jadi mereka bisa bertahan selama 2 tahun 8 bulan. Buruh paksa yang mereka suruh kerja di sini, mereka datangkan daripada Jawa, Borneo, dan Sulawesi. Orang Sumatera, mereka buang ke Pulau Jawa. Jawa mereka buang ke sini supaya mereka tak saling bicara. Karena bahasa kami beza. Bahasa Jawa, Borneo, Sulawesi berbeza dengan orang Sumatera. Orang Sumatera mereka suruh buat lubang macam ini di Bandung. Jadi mereka saling tukar. Di kota Bandung ada lubang seperti ini sekarang. Tapi yang paling panjang di Asia Tenggara, peninggalan Jepun, lubang inilah. Dan ini paling lebar dan paling besar. Bisa muat udara yang kita hirup ini menampung hingga 2.500 orang tanpa kekurangan oksigen. Jadi udara yang kita hirup ini tak akan putus-putus oksigen di dalam sini, Bang. Oke. Bilik pertama ini 1 sampai ujung sana sesuai dengan yang ada di map. 6 di sebelah kanan sebagai lubang tempat penyimpanan senjata. Dikosongkan oleh kerajaan karena banyak sangat turis datang sini. Pegang, masuk saku. Tunjukkan atau tempat pertontonan mini teater. Ini tak dibuka lagi karena banyak dirusak oleh turis pancong. Mereka yang datang ke sini kebanyakan melihat pertunjukan filem untuk pergi bercocok tanam. Karena mereka tak suami istri, mereka bercocok tanam sini. Karena tak sesuai dengan akidah kami di sini, ditutuplah oleh kerajaan atau datuk kami yang menutup di sini. Tadinya kita boleh tengok film di pada sini, sejarah perceritaan yang saya ceritakan ini dulu pernah diputar di sini. Oke, kita lanjut. Karena kita jadi bergedel, karena ini tebuk ke gaung sana sedalam 90 meter. Ini hanya digunakan oleh Jepun sebagai lubang tempat kamikaze, bunuh diri. Semasa dahulu Jepun gunakan dan Agus inilah yang dijadikan sebagai lubang untuk kamikaze atau bunuh diri. Sengaja tak dibagi lampu supaya turis pelancong yang hidup normal
Tidak berkomunikasi. tidak lewat sini. Soalnya kita Kadang lewat sini, kadang kita macam ni, kalau yang lewat sini dipegang tapi orangnya tak ada. Raya jangan terus. Jangan biarkan diri anda misteri. Oh, kita baru lihat dua kan laluan. Ini satu. Satu straight, satu jalan. Ini dua jalan. Di dalam sini 42. Banyak jalan ini, simpang ini. 42 simpang. Kita baru laluan dua saja. Masih ada 40 lagi. Kalau saja kita laluan di sini 6 laluan, kita bisa 2 jam. Tetapi kita sekarang hanya 4 laluan saja, 4 jalan saja, 4 simpang. Bilik yang baru kita lalui 6 bilik senjata. Ke kiri sana masih ada 70 lagi bilik-bilik. 70, yang 6 saja kita boleh tengok macam ni panjangnya, apalagi 70 ke sana. Semua ini hanya dibuat dalam masa 2 tahun 8 bulan. Keadaan emergency, kita boleh panggil dayat dari lubang ini. Lubang ini memiliki suara yang sangat kuat. Ada gema suara, ada echo. Pasal dia pun buat semacam tapal kuda, seperti kaki kuda, setengah lingkaran, tanpa garis di tepi. Kalau suara kita kuat, lantang di sini, gema suara bisa sejauh 1 km. Jepun gunakan sebagai lubang untuk berkomunikasi. Semasa dahulu kalau Jepun terkepung, dalam keadaan emergensi, mereka berkomunikasi, memberi informasi daripada lubang sini saja. Semua orang di dalam lubang ini akan dengar suara kita. Tetapi lubang yang berbentuk kotak segi 4 tadi, jarak suara kita hanya 50 meter. Di sini sejauh 1 km. Kita lanjut. Teknologi seperti itu sudah ada daripada masa penjajahan Jepun. Dan mereka tak gunakan radio satelit. Hello. Gunakan telepon di bawah tanah. Lubang ini digali, dibuat secara manual. Jepun buat pakai linggis, pahat, cangkul dengan tenaga manusia yang tak tahu berapa jumlah mereka yang mati di dalam sini. Sampai masa sekarang masih rahasia. Rahasia yang kedua, Jepun membuang tanah ini kemana? Selepas mereka buat, mereka gali, dia buang kemana emas-emas yang mereka ambil di sini. Sampai masa sekarang tak tahu. Itu rahasia yang kedua. Rahasia yang ketiga, bagaimana arsitektur, nama dia adalah Watanabe. Watanabe. Tak tahu dia masih hidup atau udah mati, arsitek pembuatan lubang Jepun. Kerajaan boleh suluh. Kerajaan timbun pasir sejauh 2 meter. Oh, tak ada. Dia tutup Jadi dia. ke sana kosong kan sejauh 20 meter. Tetapi kerajaan isilah kerangka manusia yang jumpa di dalam sini sejauh 20 meter sana, dikubur secara ramai-ramai. Karena banyaknya sewaktu lubang ini dijadikan tempat pelancongan, banyak sangat di dalam sini yang dijumpai kerangka manusia, dikumpul secara Islam, dikubur. Pun dahulu sebagai tempat mereka siksa buruh paksa yang tak mau bekerja, non aktif bekerja. Jepun akan siksa di penjara. Selepas mereka siksa, bukan disuruh bekerja, tapi akan disayat atau dipancung oleh Jepun di dalam dapur eksekusi. Dapur di sini bukan tempat masak. Kalau saja mereka guna tempat masak, pasti mereka akan ketahuan di dalam tanah. Karena asap akan keluar dari mana-mana. Kita masuk dulu dapur. Kakak, kalau tak nak masuk dapur, mau di luar. Masuk semua orang. Mau di luar tak? Ya, seorang-seorang tak semua pula. Kita masuk dulu. Ya, dulu. Minuman dah seorang lagi kan. Boleh masuk lagi, sikit lagi, sikit lagi. Memotong atau menyayat. Mereka memancung buruh paksa. Salah duduk. Dahulu bukan dari simen, tetapi di dalam simen ini ada tanah liat. Dinding ini pun di belakangnya ada tanah liat. Tempat mereka pemancingan atau pemotongan. Selepas mereka bunuh buruh paksa, dibuanglah ke lubang kecil sini sampai ke sungai dan ke tasik kita dibawa. Seluruh buruh paksa akan habis tertelan air atau dimakan ikan. Mereka tak akan jumpa lagi
bangkai atau rupa mereka di bawah sana. Jadi seberapa banyak orang yang akan dibuang tak akan bau di dalam sini. Dahulu lubang ini besarnya 1 meter lebar, tingginya 1,5 meter atau 1,5 meter. Kemiringan ke bawah 80 derajat. Apapun benda yang dibunuh, 1 garis di dinding. Satu pahatan sini, 1 tandanya. Original dia tanah liat, karena dahulu suka diukir-ukir. Anton love Budi, Budi love Joko, akhirnya rusak disimilah oleh kerajaan. Semasa dahulu memang seperti ini dari asal dia, supaya tak hancur dikasih simen. Hanya diperkirakan puluhan ribu orang Indonesia yang mati di sini, karena lubang ini dibuat sangat cepat sekali. 2 tahun 8 bulan 15,5 km. Oke, lubang di atas boleh sini sedikit deh. Buka sini. Stop. Boleh tanam lubang untuk ke atas. Maju sedikit sini. Stop. Jangan kasih tahu. Ada tampak kan? Boleh lambaikan tangan ke yang sini. Tampak kan? Ada yang berani lihat? Cahaya saja. Lubang ini sampai sehabis cahaya sana sejauh 45 meter. Itu pengintai. Sangat curam sekali ke atasnya. Dia mau intai apa? Cahaya. Oh, cahaya.